Au nom du Père qui m'a créé, du Fils qui m'a racheté, du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Fiat. Maman Marie, avec ton aide et celle de mon ange gardien, j'entoure ma tête des épines de Jésus. Je décore mes yeux de ses larmes. J'imprègne ma langue de son amertume. J'habille mon âme de son sang. Je morne de ses plaies, et je perce mes mains et mes pieds de ses clous, afin de me présenter à la Sainte Trinité et de m'unir à sa volonté pour prier avec toutes les créatures de toutes les générations humaines cette heure de la Passion. Ô mon Seigneur Jésus-Christ, prosterné devant toi, je supplie ton cœur infiniment amoureux de bien vouloir m'admettre à la méditation des heures douloureuses de ta Passion, durant lesquelles, par amour pour nous, tu voulus souffrir avec ton corps adorable et ton âme infiniment sainte, jusqu'à mourir sur la croix. Daigne me donner ton aide, ta grâce, ton amour, ainsi qu'une profonde compassion à ton endroit, et une profonde compréhension de tes souffrances pendant que je méditerai sur la 6e heure, et pour les heures sur lesquelles je ne pourrai pas méditer, c'est-à-dire celles pendant lesquelles je serai contrainte, soit de m'appliquer à mes devoirs journaliers, soit de m'adonner au sommeil. Je veux t'offrir la volonté que j'ai de méditer aussi sur elle. Accepte, Seigneur miséricordieux, mon intention d'amour, et fais en sorte que ces heures me profitent, et profitent à beaucoup d'autres, comme si je les faisais effectivement et saintement. En tout temps, je te rends grâce, ô Jésus, toi qui m'appelles à m'unir à toi dans la prière, et je me plonge dans tes pensées, tes paroles, ta volonté et ton amour, en implorant l'aide de ta très sainte mère et de mon ange gardien. Amen. Fiat. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime. Je vous demande pardon pour tous ceux qui ne croient pas, qui n'adorent pas, qui n'espèrent pas et qui ne vous aiment pas. Très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, je vous adore profondément et vous offre les très précieux corps, sang, âme et divinité de Jésus-Christ présent dans tous les tabernacles de la terre, en réparation des outrages, sacrilèges et indifférences par lesquels lui-même est offensé, et par les mérites infinis de son très saint cœur et du cœur immaculé de Marie, je vous demande la conversion des pauvres pécheurs. Papa éternel, je t'offre le très précieux sang de ton divin Fils en union avec toutes les messes célébrées aujourd'hui dans le monde entier, pour les âmes du purgatoire, les pécheurs en tout lieu, les pécheurs de l'Église universelle, ceux de ma propre famille et de mes proches. Amen. Fiat. 6e heure, de 22 heures à 23 heures. 2e heure de l'agonie dans le jardin des Oliviers. Ô mon Jésus, cela fait déjà 1 heure que tu te trouves dans le jardin. L'amour a pris chez toi la suprématie, te faisant souffrir en un seul coup ce que les bourreaux te feront souffrir tout au long de ta passion. L'amour parvient même à te faire souffrir ce que les bourreaux ne pourront pas te faire souffrir, jusque dans les parties les plus profondes de ta personne divine. Mon Jésus, je vois que même si tes pas sont vacillants, tu veux marcher. Dis-moi, ô mon bien, où veux-tu aller? Ah, tu vas retrouver tes bien-aimés disciples. Je veux t'accompagner pour te soutenir de mes bras si tu vacilles. Et voici une autre amertume pour ton cœur. Tes apôtres dorment. Et toi, toujours compatissant, tu les appelles.
tu les réveilles, et avec un amour paternel, tu les réprimandes. Tu leur recommandes de veiller et de prier. Puis tu retournes dans le jardin. Mais ton cœur porte une autre blessure. Dans cette blessure, je vois, ô mon amour, toutes les blessures des âmes qui te sont consacrées et qui, soit à cause de la tentation, soit par négligence, au lieu de se serrer contre toi en veillant et en priant, se laissent aller. Au lieu de faire des projets dans l'amour et dans l'union avec toi, somnolent, elles s'attiédissent et reculent. Combien je compatis avec toi, ô amoureux passionné, et je veux réparer toutes leurs ingratitudes. Voilà le genre d'offense qui attriste le plus ton cœur adorable. Elle est si grande, cette amertume qui t'opprime, qu'elle te mène au délire. Ô amour infini, ton sang qui bouille dans tes veines, vainc tout et oublie tout. Je te vois prosterné par terre, en prière profonde. Tu t'offres, tu répares, et au nom de tous, tu cherches à glorifier le Père. Je me prosterne avec toi, ô Jésus, et je veux faire ce que tu fais. Mais que vois-je? Je te vois chargé de tous les péchés du monde. Nos misères, nos faiblesses, nos délits les plus énormes, nos ingratitudes les plus noires, nos iniquités les plus épouvantables, nos cruautés les plus atroces, nos haines, nos massacres, nos blasphèmes, nos hérésies, nos schismes, et tout l'abîme des bassesses humaines se présente devant toi, t'opprime, t'écrase, te blesse. Et toi, que fais-tu? Ton sang qui bouille dans les veines fait face à ces offenses. Tes veines s'ouvrent et le sang sort à l'extérieur. Il baigne tes vêtements, coule par terre. Tu donnes ton sang pour ces offenses, ta vie pour contrer la mort. Ô amour, à quel état je te vois réduit? Tu expires. Ô mon bien, ma douce vie, de grâce, ne meurs pas. Dégage ton visage de cette terre baignée de ton sang. Viens dans mes bras. Fais en sorte que moi, en t'embrassant, je meure à ta place. Mais j'entends ta voix moribonde dire: Père, si c'est possible, que s'écarte de moi ce calice. Cependant, non pas ma volonté, mais la tienne. c'est la deuxième fois que j'entends ces mots de ta bouche. Oh, comme les accents de ta voix déchirent mon cœur. Toutes les révoltes des créatures se présentent devant toi. Et ce fiat voluntas tua, qui devait être le principe de vie de toute créature, tu le vois rejeté par presque toutes. En conséquence, au lieu de trouver la vie, elle trouve la mort. Et toi,
voulant donner la vie à toutes et faire une réparation solennelle au Père pour leur révolte, tu répètes une troisième fois. Père, si c'est possible, que s'écarte de moi ce calice. Ce calice pour moi est très amer. Cependant, non pas ma volonté, mais la tienne. Ô mon bien, l'amertume qui t'opprime est si grande que tu en es réduit à la dernière extrémité. Tu agonises. Tu es sur le point de rendre le dernier soupir. Ô Jésus, mon amour, pendant que tu es entre mes bras, je veux m'unir à toi, réparer et compatir avec toi pour tous les manquements qui se font contre ta volonté infiniment sainte, et en même temps te prier pour qu'en toute chose je fasse toujours personnellement ta volonté. Que ta volonté soit ma respiration, mon cœur, ma sensibilité, ma pensée, ma vie, et mon triomphe à l'heure de ma mort. De grâce, ô Jésus, ne meurs pas. Où irai-je sans toi? À qui vais-je m'adresser? Qui m'aidera? Tout sera fini pour moi. De grâce, ne me laisse pas. Garde-moi toujours avec toi. Qu'il n'arrive jamais, ne se fût-ce qu'un instant, que je sois séparé de toi. Laisse-moi te soulager, réparer pour toi, compatir avec toi à la place de tous, car je vois que tous les péchés, quels qu'ils soient, t'écrasent. Mon amour, je baise ta tête infiniment sainte. Mais que vois-je? Je vois toutes les pensées mauvaises dont tu ressens l'horrible laideur. Chacune d'elles est une épine qui pique cruellement ta tête. Ô Jésus, les Juifs ne te mettront qu'une seule couronne d'épines. Mais combien de couronnes terribles les pensées mauvaises de toutes les créatures mettent sur ta tête adorable. Jésus, je compatis avec toi. Je voudrais te mettre autant de couronnes de gloire, et pour te soulager et te donner de la compassion pour tous, je t'offre les intelligences angéliques et ta propre intelligence. Ô Jésus, je baise tes yeux compatissants, et je vois en eux tous les regards méchants des créatures qui font couler sur ton visage des larmes de sang. Je compatis avec toi. Je voudrais soulager ta vue en disposant devant toi toutes les délices visuelles du ciel et de la terre. Jésus, mon bien, je baise tes oreilles infiniment saintes. Mais qu'entends-je? J'entends en elles l'écho d'horribles blasphèmes, de cris de vengeance et de malédiction. Ô amour insatiable, je compatis avec toi. Et je veux te consoler en faisant résonner à tes oreilles toutes les harmonies du ciel, la voix esquisse de ta chère maman, les accents embrasés de Marie-Madeleine et de toutes les âmes aimantes. Jésus, ma vie, c'est un baiser fervent que je dépose sur ton visage, dont la beauté est sans pareil. Pourtant, ce visage que les anges contemplent avec ravissement, les créatures le giflent et le souillent par des crachats. Mon amour, quelle effronterie!
Je voudrais crier assez fort pour mettre ces créatures en fuite. Je compatis avec toi, et pour réparer ces insultes, je me tourne vers la très sainte Trinité pour demander les baisers du Père et du Saint-Esprit, les caresses divines de leurs mains créatrices. Je m'adresse aussi à ta maman céleste, afin qu'elle me donne ses baisers, les caresses de ses mains maternelles, ses adorations profondes. Et je t'offre tout cela en réparation des offenses qui sont faites à ton visage infiniment beau et saint. Mon doux bien, je baise ta bouche infiniment douce, remplie d'amertume par les horribles blasphèmes, par la nausée qui te donne les ivresses et la gourmandise, par les conversations obscènes, par les prières mal faites, par les enseignements pernicieux, par tout le mal que fait l'homme au moyen de sa langue. Jésus, je compatis avec toi, et je veux enlever l'amertume de ta bouche en t'offrant toutes les louanges angéliques et le bon usage que font de leur langue tant de saints chrétiens. Mon amour opprimé, je baisse ton cou. Je le vois chargé de cordes et de chaînes à cause des attachements coupables des créatures. Je compatis avec toi, et pour te soulager, je t'offre l'union indissoluble des trois personnes divines. Et moi, me fondant au milieu de cette union, je te tends les bras, et formant de douces chaînes d'amour autour de ton cou, j'éloigne de toi les cordes des attachements coupables qui te font suffoquer, tandis que je te serre fort contre mon cœur. Force divine, je baisse tes épaules infiniment saintes. Je les vois lacérées, leur chair presque arrachée par morceaux à cause des scandales et des mauvais exemples des créatures. Je compatis avec toi. Et pour te soulager, je t'offre des exemples infiniment saints, ceux de la reine maman et ceux de tous les saints. Et moi, ô mon Jésus, faisant courir mon baiser sur chacune de tes plaies, j'y enferme les âmes qui, à la suite de scandales, ont été arrachées à ton cœur, pour ainsi remettre en état les chairs de ta sainte humanité. Mon Jésus angoissé, je baise ta poitrine, que je vois blessée par les froideurs et les tiédeurs des créatures, leur manque de réciprocité et leurs ingratitudes. Je compatis avec toi, et pour te soulager, je t'offre la parfaite correspondance d'amour des trois personnes divines. Et moi, ô mon Jésus, en me plongeant dans ton amour, je veux te faire un abri pour te protéger des nouveaux coups que les créatures te porteront par leurs péchés. Et je veux blesser ces créatures par ton amour, afin qu'elles n'osent plus t'offenser. Je veux verser ton propre amour sur ta divine poitrine pour la soulager et la guérir. Mon Jésus, je baisse tes mains créatrices. Je vois toutes les actions mauvaises des créatures qui, comme autant de clous, transpercent tes mains infiniment saintes, si bien que ce n'est pas par 3 clous, comme sur la croix, que tu es transpercé, mais par autant de clous qu'il y a d'œuvres mauvaises faites par les créatures. Je compatis avec toi, et pour te soulager, je t'offre toutes les œuvres saintes des martyrs, leur courage à donner leur sang et leur vie par amour pour toi. En somme, je veux, ô mon Jésus, t'offrir toutes les bonnes œuvres des créatures pour t'enlever les nombreux clous que constituent les œuvres mauvaises.
Ô Jésus, je baise tes pieds infiniment saints, infatigable dans la recherche des âmes. En eux, tu enfermes tous les pas des créatures. Mais tu sens que beaucoup te fuient, et tu voudrais les retenir. À chacun de leurs mauvais pas, tu te sens mettre un clou, et tu veux te servir de leurs propres clous pour les clouer à ton amour. La souffrance que tu ressens et l'effort que tu fais pour les clouer à ton amour sont si grands que tu en trembles. Mon Dieu et mon bien, je compatis avec toi, et pour te consoler, je t'offre les pas des bons religieux, des âmes fidèles qui risquent leur vie pour sauver les âmes. Ô Jésus, je baisse ton cœur. Tu continues à agoniser, non pas tant à cause de ce que te feront subir les Juifs, mais à cause de la douleur que te donnent les offenses de toutes les créatures. Durant ces heures, tu veux que je donne la suprématie à l'amour, la deuxième place à tous les péchés pour lesquels tu expies, répare, glorifie le Père et apaise la justice divine, la troisième place aux Juifs qui te feront subir ta passion. Ainsi, tu nous montres que la passion que te feront souffrir les Juifs ne sera rien d'autre que le reflet de la double passion extrêmement amère que te font souffrir l'amour et les péchés. Et c'est pourquoi je vois dans ton cœur, toutes trois concentrées, la lance de l'amour, la lance du péché et la lance des Juifs. Et ton cœur amoureux souffre des convulsions violentes, des impatiences d'amour, des désirs qui te consument, des pulsations embrasées qui voudraient enflammer tous les cœurs. Et tu ressens dans ton cœur la souffrance que te procurent les créatures qui, par leurs désirs mauvais, leur affection et leurs émotions désordonnées, cherchent d'autres amours que le tien. Jésus, combien tu souffres! Je te vois t'évanouir, submergé par les vagues de nos iniquités. Je compatis avec toi, et je veux adoucir l'amertume de ton cœur triplement transpercé, en t'offrant les douceurs éternelles, l'amour exquis de ta chère maman, et celui de tous ceux qui t'aiment vraiment. Et maintenant, ô mon Jésus, fais en sorte que ce soit de ton cœur que mon propre cœur tire sa vie, afin qu'il ne vive que de ton seul amour. Et en toute offense que tu recevras, fais que je sois toujours prête à t'offrir soulagement, réconfort, réparation, acte d'amour, sans interruption. Deuxième heure de l'agonie dans le jardin des Oliviers. Réflexion et pratique. Pendant sa deuxième heure d'agonie dans le jardin, tous les péchés de tous les temps se sont présentés devant Jésus. Il a pris sur lui-même tous ses péchés pour donner au Père gloire et réparation complète. Il éprouva dans son cœur tous nos états d'âme sans jamais cesser de prier. Et nous, dans nos divers états d'âme, froideur, dureté, tentation, est-ce que nous savons prier sans cesse? Sommes-nous constants dans la prière? Savons-nous rester avec courage aux pieds de Jésus, lui donner tout ce que nous souffrons afin qu'il retrouve en nous sa propre humanité? L'humanité de Jésus, que faisait-elle? Elle glorifiait son Père, elle expiait, elle priait pour le salut des âmes. Et nous, en tout ce que nous faisons, portons-nous ces trois intentions? Mon Jésus, pour compatir avec toi et pour te soulager de l'accablement total dans lequel tu te trouves, je m'élève jusqu'au ciel, et je fais mienne ta propre divinité, et, en te la présentant, je veux réparer toutes les offenses des créatures.
Je t'offre la beauté pour te consoler de la laideur du péché, ta sainteté pour te consoler de l'horreur de toutes ces âmes qui te font éprouver le dégoût parce qu'elles sont mortes à la grâce, ta paix pour te consoler des discordes et des révoltes de toutes les créatures, tes harmonies pour dédommager ton ouïe, des propos mauvais des créatures. Mon Jésus, je veux t'offrir autant d'actes divins réparateurs qu'il y a d'offenses qui t'attaquent, comme si elles voulaient te donner la mort. Je veux projeter ta divinité sur toutes les créatures, afin que, à ton contact divin, elles n'osent plus t'offenser. C'est seulement ainsi, ô Jésus, que je pourrai compatir avec toi pour toutes les offenses que tu reçois des créatures. Ô ma douce vie, que mes prières et mes peines s'élèvent toujours vers le ciel pour faire pleuvoir sur toutes les créatures ta lumière et absorber en moi ta propre vie. Mon aimable Jésus, tu m'as appelé durant cette heure de la passion à te tenir compagnie, et je suis venu. Il m'a semblé te voir prier, réparer et souffrir. Avec les paroles les plus tendres, plaider pour le salut des âmes. J'ai cherché à te suivre en tout. Avant de te laisser, je veux te dire un merci et un sois béni. Oui, Jésus, merci 1000 fois. Je te loue et te bénis pour tout ce que tu as fait et souffre pour moi et pour tous. Je te dis merci et je te bénis pour chaque goutte de ton sang et chacune de tes larmes que tu as versées, pour chacune de tes respirations, chaque battement de ton cœur, chacun de tes pas, de tes paroles, de tes regards, et pour chaque offense que tu as supportée pour nous. De grâce, fais en sorte, ô mon Jésus, que tout mon être t'envoie un flot continu de remerciements et de bénédictions, de sorte que cela attire sur moi et sur toutes les créatures les flots de tes grâces et de tes bénédictions. Ô Jésus, serre-moi sur ton cœur avec tes mains infiniment saintes, marque toutes les passerelles de mon être de ton je te bénis, de sorte que rien ne sorte de moi sauf un hymne d'amour ininterrompu pour toi. Je m'abandonne à toi, je veux te suivre en tout, je laisse mes pensées en toi pour qu'elles te défendent de tes ennemis, mes respirations pour qu'elles te servent de cortège et te tiennent compagnie, les battements de mon cœur pour te dire sans cesse « je t'aime » et pour te dédommager de l'amour que ne te donnent pas les autres créatures, les gouttes de mon sang en offrande de réparation, et pour te restituer les hommes et l'estime dont te privent tes ennemis. Finalement, tout mon être pour te garder. Mon doux amour, bien que je doive vaquer à mes affaires, je reste dans ton cœur et je crains d'en sortir. Tu me garderas en toi, n'est-ce pas? Nos battements de cœur s'entendront l'un l'autre et se confondront, de sorte qu'ils me donneront vie, amour et union étroite et inséparable avec toi. Mon Jésus, si tu vois que je suis sur le point de te fuir, que tes battements de cœur s'accélèrent dans mon cœur, que tes mains me pressent plus fortement sur ton cœur, que tes yeux me regardent et me jettent des flèches de feu, afin que, te ressentant, je me laisse tout de suite gagner à rester avec toi. Je t'en prie, ô mon Jésus, donne-moi le baiser de l'amour divin et bénis-moi. Et moi je baise ton cœur infiniment doux et je reste en toi. Que la bénédiction de Dieu le Tout-Puissant, Père, Fils et Esprit Saint, descende sur moi et y demeure à jamais. Amen. Au nom du Père qui m'a créé, du Fils qui m'a racheté, du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Fiat.